Kiss mo si mama. Kaya alis si mama. Kiss mo na dito. Halika dito, mama. Halika dito, kay love me. Ay, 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 ay. Titingin ka pa talaga sa akin. Ay! Ay! Ito dito. Bakit ka ba? Hindi na ako love-love. Ano na naman itong hyper na naman. Halika dito, kiss mo na si mama. Halika na kay Alice na si mama na. Bulaga! Ay, ko. Kiss mo na si mama, be. Hug mama kay Alisa si mama. Hug mama. Hug po niya si mama po. Oh, hug. Come on. Halika dito. Hug mo na si mama, dali. Mamaya nalaro, dali. Hug mama. Maya. Come. Hug mama. Oh, up. Maya na yung laro. Ay, up. Ay. Kiss mama, be. Kiss mama, be. Mama na lang ang tiket. Bantay ka, hindi ka bibigyan ni mama ng dental sticks niyan. Kiss ni mama, pilan. Hug mama. Hug. Maya. Hug mama, be. Hug mama. Kiss mama, be. I love you. Aray ko. Huwag mong dilanin mo kan. Mama kami nilagay si mama. Bye-bye. I love you po. Love ko ikaw ni mama po. Sobra po. Huwag magtahol-tahol dito ha. Good girl, ikaw dito bang wala si mama na ka? Ha? Huwag magtahol-tahol ha. I love you. I love you, love.